Manipur state along Mayday pen Kuki a Kai Kicharvo Amhi Kitok Mona Son Tak Taxi, whereas Karbi Anglong pen Meghala Ahoy Long Kedo, Karbi pen Chomangang Bongta, Nang Manteji Angringsi, Nang do Bomlo. A take it tang Terini Pike Troxiani pen, Karbi Anglong a Lokedo, Ahoy Kedo a Karbiatum upon Mentune hum Nila Pusonsi, Heme Nangkai Bomlo. La son tak taxi pinile thot sitame West Karbi Anglong pen Meghala Ahoy Long Kedo lang up achomang atum tapat chirilang solong wangsi donni Karbia hem meke kaite kang thu Pinpur dame Ahoy Long monsam ke pathir jia phanpura ke damtang pai ni phai kret trokarni Assam Minister Piyush Hazarika Khandulia long wangsi Meghalaya pen Assam Sarkar bong chingwai chingsai padopondo Langdam bulote West Karbi Anglong pen Meghalaya Ahoy Long Kedo akarbi atung chomang akhai phan thangnat ke pasung awi chomang a hem edon baksi meke kai pidam awi bonta ningkan ko anteloni Ahoy Long kichar ko aning sitami chomang akhai atuma hin pensi Karbi phan ke pasung ke ther ke habasai claim ponsi Ahoy Long soluk sodak amongwi pajabe Laso ting pen silangdam pulote Manipura long Kuki pen Meite akhai atum Chekro John Kli pen kecharbo Manipura long mehi tokmon asonsi West Karbi Anglong pen Meghalaya Ahoy Long sitami arni abangke chomang pen Karbi angbong kecharbo amhi tokmon ji angdeng nangle rok tahai Athe monsam ke doji aphan kachingwai pen nikep ansik ke pleng chotlang Bonta lapu lapang up achomang atuma bangke puthot pini sitame tapada hawar chirilang solong abangke doni Karbi hemaphat menang ke kai pangcheng tanglilo Pini hem menang ke kai pitekang a hem lake ruka senteron na pen rexon timung a hem si meke kai ponlo Bonta kopai ke mia jok hem a hem pu kache thekdun long lok a jok rathur taksi doni a hem ta meke cho edji pen pa jok tun long lo School dam joi lo nili bang ta nili po bang ham ran dam ji senong nang lang nai ma senong lang am rong lo okay yok ta hem ve lo dap pen ta bi ner kep lom ben sem ve lo amat ki ke porba sin de dat lo da lom lam tum si kerap bun tu lo ha amasi hada ni bang ta ni mi thang ji sini ne pit lo kenon nang li chor tum ke ha da a pu he tu hem si Ahok Hamren Police Station pen kilometer plikep akahelo tapada long chomang atung wangsi Doni heb me kai pon thulilo Bangso puthak KSA pen kaning je pon atengke bangso rong along chomang atum hem me ke kai pia jok hem a hem phuve katum abang sitame hem chedo hai hiderlo lasi bangso addi malong raikom sai khiatu wang pen ke ton ke lang dunji aphansi kachuningri padopon Kana hok abang ge monitum dak tapara rong asor pen dak tapara KSA pen VDP tum pen thorpak dim an lang damlo sta lang litum a hembang kana hok abelang sta pu penang an cherem plak kewang na dolo masi rong rat hudun pak cirap cito pen ame bang pemep don long lo sta me amuni dat tum bang hem pu tum bang ka phere ka thirik amat dak chido hai hidet lo athe kedo tarix lapu ahem nang kedai latum edon vet and police hunta yu padap tonun vet thek the pasialang litum ok chumpran mansi non dolo pasi raikom sai khi etma phan mate district administrator SP DC etma phan chinilo prabjing pen dak force nang ke toy pen ke phe ton thip pen itma monit phan safe and security phan si chuning rilo Ladak tapada long suluk sodak aputhak kai kinang ke dokok abangki ning duklo Athe ke damtang Assam Minister Piyush Hazarika Ladakh ke wang athe kupilo Kedamtang Pharokre Sirkebra Phokebra hini aningkan Ahoy ke plak tekang aphan Kupia thesi Assam Minister Hazarika pen man ki pi thek theder Lasi Minister Hazarika aphan Peace Committee along arpu pen heknang popusi ke hang patopon Border pillar 1951 pen le langdam pustak kilometer nar keb lang kahilo sita kopia potsi anisi kedamtang Piyush Hazarika ke wang hudak Khandulia long stame 1951 a demarcation respect hekted lo both Assam and Meghalaya gov sitame kidamtang 1951 a status quo teng sidonangi laso kewang ke monsam phanali lasinitum ahoy rat kedona tum same alang litum han so dak pinrem lo laso putha lasi prabjing pen Piyush Hazarika han stame regional committee pen larsrang ni ahui adui ahoy ke thak ke pinibina pen ke lage nangli neli pinchong ne lage kidamtang 1951 Gov of India tum thak elo stame pini pangapen otlang no tum dak Karbi Anglong arlo kilometer nar ke border pillar pen nang lutsi dak itum akarbi ahem me nang kai rin nang kai
nang atengkeng nang pri pon itum ning duklo lasila so phuthak karbiang long autonomous council of hanta Jongsi kewang jilangani la puson nang dokok pulote Manipura son vi phik pen sitami nilitum kachisong paduponji pusi KSA hin pen kether padupon Langhem pi pen bir sing tiso karbiang long live